Udara mana kini yang kau hirup? Hujan di mana kini yang kau peluk? Dimanapun kau kini, rindu tentangmu tak pernah pergi. Sih lagi ada banyak rasa rindu bertumpuk. Terus waktu itu ada kesempatan ke Bandung, terus di Bandung tuh kepengaruh sama suara suara hujan, terus wangi hujan gitu-gitu. Jadi mulai memori-memori rindu tuh jadi pengen ditulis. Sedih aja sebenarnya sama lagu itu, karena kadang ya manusia suka lupa untuk bicara secukupnya. Girls, aku Dere. Hari ini mau main game namanya ngulik lirik bareng cewebanget.id. Susah ya? Oke. Punya hati tapi tak hati-hati. Beralaskan logika, sering merasa benar. Bicaralah secukupnya. Tak semua harus terucap. Itu lirik lagu dari lagu aku, judulnya Berisik. Lagunya menceritakan tentang kita, salah satunya aku sebagai manusia itu suka lupa untuk bicara secukupnya dan lupa untuk lebih mawas sama hal-hal yang terjadi di sekitar kita. Bikin liriknya berapa lama tuh dari saat itu? Berisik itu lirik yang paling cepat ditulis dari 9 lagu lainnya yang ada di album Rubik. Itu jadinya benar-benar kayak hari itu lagi dapet ilham dari mana nggak tahu, kayak 15 menit jadi gitu beserta nadanya. Terus aku langsung ngerasa sedih aja sebenarnya sama lagu itu, karena kadang ya manusia suka lupa untuk bicara secukupnya. Berkendara denganmu, tajam mentari menembus pelan, bening teduh matamu. Kau dan wangimu berpadu utuh, tabungan kelak rindu. Ini adalah lirik dari laguku juga, judulnya Kota, menceritakan tentang rasa rindu dan sedikit banyak terinspirasi dari hujan di kota Bandung. Emang ada apa tuh di Bandung? Kenapa hujan di kota Bandung kan spesifik banget nih? Harus Bandung. Karena Bandung kan suasananya selalu banyak hujannya gitu ya. Sebenarnya nggak ada memori spesifik tentang apa yang terjadi di lagu ini di Bandung gitu. Sebenarnya lagu ini lebih ke suasana yang aku rasakan aja sih. Lagi ada banyak rasa rindu bertumpuk. Terus waktu itu ada kesempatan ke Bandung. Terus di Bandung tuh kepengaruh sama suara suara hujan, terus wangi hujan gitu-gitu. Jadi mulai memori-memori rindu tuh jadi pengen ditulis. Pas gitu ya. Terus ini kan lagunya viral tuh dari di TikTok sempat. Terus tapi kebanyakan buat background klip-klip yang galau gitu loh, yang sedih gitu. Ya sama sih ya, ada gambaran hujannya atau enggak mungkin yang kayak lagi kangen-kangen seseorang atau mungkin yang baru putus. Nah, kamu tuh gimana tanggapan kamu gitu ketika melihat orang-orang banyak nih yang appreciate lagu kamu dengan dijadiin konten di TikTok gitu, tapi klipnya sedih-sedih gitu, seneng sih, selalu seneng. Kayaknya kalau malah pertama kali tahu kalau ada kabar lagu Kota itu viral katanya di TikTok itu karena si video itu, si salah satu si video galau-galau itu. Jadi karena aku kan nggak mainan TikTok, terus ada temanku yang kayak ini lagu lo udah di TikTok nih, aduh ada yang make gitu. Terus pas lihat, oh ternyata banyak yang make, kayak ada lagi di kebun mana terus dia pakai lagu Kota. Gitu-gitu. Seneng sih, seneng. Iya, banyak banget. Benar sih, kayak kebun hutan gitu, embun-embun gitu. Udara mana? Dari enggak mau nyanyiin dikit deh. Oke. Kota. Udara mana kini yang kau hirup? Hujan di mana kini yang kau peluk? Dimanapun kau kini, rindu tentangmu tak pernah pergi.